saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Syalilika mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya ũmũnthĩ nĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 13 mwainĩ wa 7 na mwaka nĩ wa 2025. Nĩna wĩkwatyo kana wa kyumwa waku wende kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩ masaa ma kũkũetea vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Tũyambĩlĩlya, atongoi ma kyama kya Wiper kuma kũũya Mombasa nĩmaleana na ũneenany'a ũla wĩtĩtw'e nĩ ndongoi ya ODM Raila Odinga, mayasya ta ũte ũsũngĩo mwĩanu kwa Akenya. Maikũlya silikalĩ ĩthĩnĩkĩe mathĩna ma mũika wa Gen Z ta mwoo wa mawĩa na maũndũ ma ũlũsani katĩ wa angĩ. Maineenea kũũya Mombasa matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla Doctor John Chamia, nĩmeanany'a ũneenany'a ũũ wa intergenerational dialogue ta mũvango wa atongoi amwe mena ĩtomo ya kũendeea kũya kwa silikalĩ. Mayĩelesya President William Ruto ta mũtongoi ũvalũkĩtye nthĩ ya Kenya na ũkasumbũka term ũmwe. The law of the country says you are innocent until proven guilty. You cannot prosecute, execute, and then unapeleka mtu kotini. Utaenda kufanya nini? Makoti itafanya kazi gani? Kama mtu ako na hatia ashikwe, apelekwe kotini, ahukumiwe au achiliwe. Kuona rais alisema vijana wapigwe miguu ama risasi wanapoenda kuandamana. Maandamano ni njia ya wananchi kuexpress ile hasira wako nayo ama wako nayo ndani ya mioyo yao, na pia ni njia ya kuexpress kama serikali imefanya kazi ama haijafanya. Tunaona matamshi mengine ambayo yanazidi kutoka kwa vinywa vya viongozi ambayo yanataka kuelekeza maneno ya kuendelea kuleta ulemavu ama kuongeza ulemavu. Sasa watu wakiendelea kupigwa marisasi, wakiendelea kuumizwa, walemavu wataendelea kuongezeka ama wanaendelea kupungua jamani? So hakuna sababu ya kusema Wiper imeweza, inafifia na itamezwa. Matiang'i hakuna mahali ameweza kuongoza nchi politically. So yeye ni technocrat na akubali kuwa technocrat mpaka afundishwe siasa na vigogo vya siasa kama His Excellency Kalonzo Musyoka. Tunajua anao uwezo wake, lakini mtoto mpaka akae na atambae, asianze kukula meza mahali wakubwa wako. He will be overstepping his boundaries. Mambo ya conclave hatuielewi na hatuitaki, and we are saying clearly we do not want conclave matters. We are looking for our presidential candidate, His Excellency Kalonzo Musyoka. Ndongoi ya kyama kya People's Liberation Party, Martha Karua, nĩwaelesya kwĩyumya kwa ngalĩko ya ũlei kũmwĩnũkya President William Ruto kuma kĩvĩlanĩ ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Nĩwaelesya onake tokethĩwa masembanĩ ma kwĩtya ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, aikũlya Akenya makwatane kwa vamwe maumye na mamine mathĩna ala mekumbĩlĩte nthĩ ya Kenya kwa kũĩkĩĩthya President William Ruto nĩwauma kĩvĩlanĩ kĩu. Ndeto ii aneenie yĩla ikomanĩte na ene nthĩ kyathĩnĩ kya ngemi sya Rũraya kũũya Washington, USA. Tuko kwa muungano wa United Opposition. Tuko vyama vingi na tuko watu wengi. Kila mtu anatamani kupeperusha nini? Bendera. Kwa hivyo ukiona Martha Karua, ujue ana matumaini ya kuwa the sixth. Mmesikia hiyo? Ya kukomboa Kenya. Kazi yetu is to unite and liberate. Lakini muhimu sana, unity of purpose. Hakuna chama moja au mtu moja ataweza komboa Kenya bila wenzake na bila Wakenya wenzake. Change begins with you. If we desire a better Kenya, we have to look for better leadership, not leadership that resembles the leadership that is there, not leadership ambayo itawateka nyara, itawaua na itapora pesa yenu. We are looking for transformation. It is good to see you coming together because even this is unity of purpose, kama ile tunatafuta. I'm also looking forward to shake a leg. All right. Kukiwa na competition, do not underrate me. Nitakuja kuibuka. My brother Rigathi anasema one term. Mimi ninasema no term. No term. Na ni kwa sababu, how many more must die so that Kasongo finishes one term? How many more must die? Nikwambie, muniambie, munataka Ruto au munataka Ruto aende? Ndio. Ruto must go. Ruto must go. Namna hiyo. Wacha tuseme mawili. So that our constitution can be upheld, Ruto must. So that our economy can rise, Ruto must. So that the human rights of everyone may be respected, Ruto must. To end abductions, Ruto must. To end extrajudicial killings, Ruto must. To build a new Kenya, Ruto must. Asanteni sana. Twĩlekany'a na maũvoo asu, silikalĩ yĩ na mũvango wa kũendeea kũandĩka alimũ na kũvikĩĩa alimũ 100,000 nthĩnĩ wa ĩlungu ya myaka 3, kenda kwa wasya mũio wa kũĩvĩa ngalama ya alimũ ma BOM. Ũũ ũneenwe nĩ minista mũveanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ, CS Geoffrey Ruku, kavindanĩ kala ĩvikĩte sukulunĩ wa mũsingi wa Kĩanginĩ kũya Makueni nthĩnĩ wa kyathĩ kya mũvothi wa kũthooa mbasi. O tondũ Ruku nĩwendie ene nthĩ mavũthĩĩsye ateti ala makekũvuĩa mbeũ ya kĩmbaĩ Kenya. Ruku eatĩanĩte na ndongoi ĩngĩ evo Damaris Maweu, director mũveanĩ wa KEMRI, na Fred Muteti, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa Special Economic Zones. Ĩtina wa ĩseso yĩĩ, aa nĩmanenganie lĩu wa mwolyo kwĩ ene nthĩ ma kĩsio kĩu. In the Republic of Kenya. Ati kufikia miaka 3, Rais wa Jamhuri atakuwa ameajiri walimu 100,000 ili watoto wetu waweze kupata walimu wa kutosha, ili wazazi waache kulipa walimu ya BOM. Vile vile, serikali iko na mpango ya kuhakikisha ya kwamba hostels zinajengwa katika TVET colleges na KMTCs. Kama mko na TVET college hapa constituency yenu, rais anahakikisha mtakuwa na hostels. Kama mko na KMTC hapa Makueni, rais anahakikisha kuna hostels za kutosha ili watoto wenu wawe na mahali nzuri ya kulala wakati wanasoma. Republic of Kenya is fighting day and night for the people of Kenya. And sisi ambao tuko pale karibu na yeye, tunamshikilia sawa sawa. Tunamwambia rais, usibanduke hapo. Ng'ang'ana kabisa, pigana kabisa na hao wahalifu na wakora wale wanataka kuleta ukabila katika nchi yetu ya Kenya. Na tunajua ya kwamba Mungu ambaye anaishi mbinguni atabariki nchi ya Kenya, tuendelee mbele. Because we have seen huko nyuma Kenya ikiwa katika hali ngumu. Lakini Mungu ambaye amesimama na nchi yetu Kenya in 1992, in 1997, in 2007, 2008, ndiye Mungu ambaye ako na atasimama na nchi yetu ya Kenya na rais wa Jamhuri ya Kenya. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu, twose ũthũmũo o mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, onaku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ, Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa 7 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 5 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 6 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu wa matukũ 6 twĩ Mwingi Fathers Hotel kũng'ethanĩsya na Osavinya Petrol Station oyu Lexo. Wa kana matukũ 7 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 8 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 9 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeanĩa na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255 kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya nĩ kenda tũsonge na mbee. Ũvonge wa National Fund for the Disabled, NFDK, ũtongoew'e nĩ David Musila, ũla nĩ trustee ũvongenĩ ũũ na seneta wa mbee kũya Kitui, nũtongoesye ĩseso ya kũvingũa kwa kĩlasi kya sukulu wa Mwingi Special mũsyĩnĩ wa Mwingi. Nũkathĩĩe ũtongoi wa sukulu ũsu kwa kũtũmĩa ilovia ũndũ vaĩlĩte, aimathuthya masũvĩe mĩlati no kenda ĩtetheesye syana ii. O ta ũu Musila nũmendie asyai kũeka kũvitha syana ila syĩthĩaa na mamutha me mwanya na kũsyumĩlya no kana itetheke. Kina Kyalo, tuketi tafadhali. We volunteer our services. And therefore, when we give money like this, we expect it to be used prudently. Kwa vile sisi hatulipwi mshahara, kwa nini pesa iharibiwe? So we are very careful and we want to thank you very much, mwalimu and the board, na walimu na parents na maofisa wote ambao wametusaidia, TSC, for your contribution to the school. And I know your demand is very high, but the fact that I have seen nearly 14 teachers here is something. I praised those people, nikawaambia mimi sijaona mradi mwingine kama huu, but now hii yenu imeshinda hawa sasa. Na nyinyi mjitolee, mlete watoto na mshirikiane na walimu na board ili tuhakikishe kwamba nyinyi mnafaidika kwa mtindo huu wa watoto. So, mimi sina mengi ya kusema, tumefungua already. Nyumba iko sawa sawa. The Kenya government gives us money in addition to our own money that we raise, because we have four properties in Nairobi City, which we collect a lot of rent. I'm happy to be the chairman of. So we get our energy from people like teachers and management. Tũisonga na mbee, ũvĩndũku wa nzeve ũla ũendee na ũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, mũno umanĩte na mĩkalĩle ya ene nthĩ na mĩtuo mĩthũku ya kwananga mawĩthyũlũlũko ta kũtemanga mĩtĩ na kũlekya nzeve nthũku kuma makambunĩnĩ. Ũũ nĩ kwĩanana na mũtaalamu wa mũvea wa ũkunĩkĩli wa nzeve kaũndĩnĩ ya Masakũ, Dominic Kyalo, ũla waelesya kana yu ve na vata wa ene nthĩ kũekana na mĩtuo ya kwananga mawĩthyũlũlũko na kũsyokea nzĩa ila nzeo sya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Kyalo ĩngĩ nĩwawetwa ethĩwa silikalĩ ndĩlikĩlĩĩla katĩ na kũlũnga mĩtuo ĩsu, nĩvatonyeka maũndũ ma ũalyũku wa nzeve makaete ũkũno mũnene mũno kwĩ nthĩ ya Kenya myakanĩ mĩnini yũkĩte. Ve ĩkũlyo ĩmwe yĩkalaa ĩkũlw'a nĩ andũ kana climate change nĩ real. Kĩndũ kĩmwe ngwenda ũtavya andũ mũkasisya ũndũ Mount Kenya, nĩkwata twĩ vaa Masakũ no twonaa Mount Kenya kana Kilimanjaro. Nĩmwonaa ũndũ snow vau ĩũlũ wa kĩĩma yaendee kũthela. Kyu nĩ nzĩa ĩmwe ya kwonany'a kana nĩ vena ũvĩndũku ũendee. Vangĩ vo syĩndũ ila syũsisya nĩ mũno mũno nĩ ta twai ũkanganĩ. Ũkanga nĩũendee, level yayo ĩendee kũkĩla. Kwoou kyu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩendee kwonany'a kana nĩkwĩthĩĩte kwĩna ũvĩndũku wa nzeve ĩla yĩtawa climate change. Kwa mũndũ ũla ũkwona ta maũndũ ala andũ tũendee kwĩka ta andũ, nĩmũkwona nĩkwinĩte kwĩthĩa na wingĩ wa maũvĩndũku ma nzeve ũkwĩthĩa ĩla tũneeteela mbua nĩkwatie kũthi ĩvĩndũka, ta mũno mũno vaa Masakũ nĩtwĩthĩĩte na mbua ĩno ya mwei wa katatũ mpaka wa katano. Mbua ĩsu mbeenĩ Masakũ yauaa naĩ, lakini nĩkũendee ũvĩndũka ũkethĩa mbua ĩsu ĩendee kwingĩva. Asu nĩ maũndũ amwe makwonany'a kana ve ona ũvĩndũku ũendee, na ningĩ ta andũ ma Masakũ nĩtũkũlw'a na Akamba kwa kawaida twĩka atĩ twĩyũmbanĩsye ve na ũvĩndũku ũendee ĩvindanĩ. Ũvĩndũku wa nzeve mũno mũno ũetetwe nĩ maũndũ ala tũkwĩka ta andũ, yu mũno mũno ta kũtũmĩa ve chemicals itũmĩkaa, siũtũmĩka makampuninĩ, syĩlekwe nzevenĩ, nĩsiendee ũkũvĩndũa. Kĩngĩ wasisya pollution ya ngalĩ nĩ mbingĩ, ii sya fossil fuels, isu nĩ ila syĩnzawa nthĩ, lakini ũkwĩthĩa syĩ na syũki mwingĩ ikumya carbon ĩendee kwongeleka. Kwoou nĩsietete maũvĩndũku.